Montero murah rezeki tu boy pon Gusti Kanjeng Nabi. Man ahabba ayyuwassa'alahu fi rizqihi. Pasera orang setero murah rezeki. Au yunsa'alahu fi asarihi. Ota betero lanjang umur sebarakah. Falyasil rahimahu. Epakon silaturrahmi. Silaturrahmi gak dento murah rezeki. Murah rezeki benih kun sekater soki. Karena orang si murah rezeki gak dento rezeki na banyakan ben si soki. Banyak orang soki rezeki banyak agak tolak. Kok ajem tak ngening. Kok embi darah tinggi. Kok sapeh tak ngening. Sing ngening kok cek-cek cepi. Banyak tak masuk. Ni kun soki tapi tak murah rezeki. Silaturrahim murah rezeki. Au yunsa'alahu fi asarihi. Lanceng umur sebarakah. Maka falyasil rahimah. Epakon nyambung bola. Deboe pon ulama esena ka jemberen etunya ka dinto telo. Lam yabqa Menabi tak kalib semadabu kadin tu Imam Malik bin Dinar dalam kitab Risalatul Muawanah kati Menabi tak kalib. Lam yabqa min rauhid dunya illa salasatun. Menabi ekrena ben esak rasa aki di abe kacumperan etunya kadin tu telok namun puncak kacumperan. Sepertama liqaul ikhwan, tapangki sarang sekancaan, tapangki sarang seteretanan, tapangki sarang sebarengan. Eka dintoh bedeh perkumpulan sapelaan saperantauan nyopre rahmat dari pangeran dan syafaat dari ajunan. Liqaul ikhwan, apangki sarang sebarengan, apangki sarang seteretanan, bersilaturrahim, apul kumpul arang sarang saling maaf memaafkan. Seilm tradisi Indonesia ikocak berhalal bihalal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma wasi'ahu ilmullah salatan daimatan bidawami mulkillah. Al-qail ayyuhan nas ufshus salam wasilul arham wasallu bil layli wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in.
shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana anfa'na bima 'allamtana Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina waj'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Amin ya mujibas sa'ilin. Amma ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, wa nakhussu bizikri wa ta'zim ajunan simurja hadratal mukarram Kiai Haji Saiful Bahri minangka pengasuh pondok pesantren Al-Marudiyah. Semulja Kiai Haji Raden Panji Abror MPDI, Dewan Pengasuh Pondok Pesantren Al-Marudiyah. Ajunan Simulja Kiai Hanafi Qadir, ajunan Kiai Mahfuz, Hadratal Mukarram Kiai Asy'ari Harun, wa man ma'ahum minal ulama wal masyayikh hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum wa matta'ana Allahu bi tuli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sareng juganan para ulama siapun alagi di tempat kak dento si anyo una sepurah karena keterbatasan pengauning abdinah dek asma agung ajunan abdina tak nyebut satu persatu epot tanpa mengurangi rasa ihtiram juga ta'zim abdinah dek ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Ajunan Simulja Bapak Haji Hamid minangka Kepala Desa Tegang Serlau, juga para perantau ampun esrat etoles sareng pengundang abdinah Ustadz Busnadi, ajunan Bapak Aspa, ajunan Haji Matraji, ajunan Haji Syukri, ajunan Haji Admin, juga ajunan Haji Buni bentak lepah. Sekian abid otaba menabi bahasana ridho irama. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Abdina baru semakin abangki sareng alumni Pondok Ejopok semakin alhamdulillah alengki ke tengah-tengah kita bintara nikmat. Kadin tu alumni Jompok ya, keng puru pangki sareng abdina setelah sekian puluh tahun lah pangki. Jadi tak pernah nyabis sekali ke gurun dengan itu aja. Tepuk tangan kang kui bintara nikmat ya. Kun medebu cek beliau cek pun bedai Bandung keng semakin beleman mak bujur beleman mak beni nikmat nikung ku semunceng gula mak Ustadz Busnadi engak ke. Alhamdulillah abdina ajunan alengki tempat kak dentoh imalem semakin
dalam rangka silaturahim, temu kerong sesama perantau, halal bihalal semalaramu keseteja amal ibadah abdina ajunan seampun ilakunin abdina ajunan bulan Ramadan katerima mungku Gusti Allah Subhanahu wa taala sehingga abdina ajunan bulan sabal kaden toh menjadi manusia yang lebih baik, kembali fitrah minal aidin wal faizin wal maqbulin wa antum fi khair fi kulli amin taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Abdina ajunan apangki tempat kadintu dalam keadaan sehat walafiat, dalam keadaan sempat muka-muka abdina ajunan paringna umur si barokah, kesehatan si barokah, rezeki si barokah, sehingga abdina ajunan tak namung along polong neng itunya bisaos, tapi langkong-langkong malah muka along polong sampai di ke surga ipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salawat juga salam ngiring selalu tak ke kita haturkan ke Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muka-muka abdina ajunan kalaban barakan salawat ya kuah sebagai umat epon Gusti Kanjeng Nabi sesai dan pagi malam muka layak dan berhak mendapat syafaat epon Gusti Kanjeng Nabi sehingga abdina kapolong sareng Gusti Kanjeng Nabi sampai di surga epon Gusti Allah Subhanahu wa taala. Para Rabu bersalawat secaepon Syekh Yusuf bin Ismail An-Nabhani sanajan emaus namung sekalian kak dento caepon innaha bimanzilati sittimi'ati alfi salatin sami sareng maus salawat 600.000 kali, sami sareng mau salawat 600.000 kali senajan namung imau sekalian. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma wasi'ahu ilmullah salatan daimatan bidawami mulkillah. Para Rabu deboepon ulama esen kacemperan etunya kak dinto telo lam yabqa menabi tak kalib semedebu kak dinto Imam Malik bin Dinar dalam kitab Risalatul Muawanah kati menabi tak kalib lam yabqa min rauhid dunya illa salasatun manabi ekrena ben esak rasa aki di abe kacumperan etunya kak dinto telok namun puncak kacumperan sepertama liqaul ikhwan tapangki sarang sekancaan, tapangki sarang seteretanan, tapangki sarang sebarengan eka dinto bede perkumpulan sapelaan saperantauan nyopre rahmat dari pangeran dan syafaat dari ajunan la ilaha illallah la ilaha illallah la
ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Liqaul ikhwan, apangki sareng seberengan, apangki sareng seteretanan, bersilaturahim, apul kumpul areng sareng, saling maaf memaafkan. Seilm tradisi Indonesia iku cak berhalal bihalal. Nomor 2, wat tahajjudu bil Quran, asolat malam maus Al-Quran, karena tandena orang laki saleh, tandena orang bini salehah, kak itu pun ulama situ pun apa tandena ahli jaga malam. Alhamdulillah jaipon pinter nikmat kak dinto ahli jaga malam saja. Makannya sampai lestari makannya sampai salat tahajud. Bahkan cepon doa aki khusus sareng Gusti Kanjeng Nabi malarmu ke Gusti Allah apareng rahmat dek ke orang laki si ajekein bini nah kaangkui tahajud minabi tak ngiding iketesen aing muanah. Dek bangun, dek bangun, bangun sayang bangun, ayo tahajud yuk. Tak ngiding ketesen aing muana. Tepak ke orang bini sing ngerteh benih pahih santap selake. Misem ke selake kelangkong gak berarti gulai kening seren bimbian, eke manin bimbian berarti gulai kecintain bimbian. Tak ada mau itu jadi saus. Tapi langkong-langkong enggak cintain sampai dia ke swarga. Cintai aku karena Allah. Jangan si bini. Pulang ngucap sini ke si bini mere selake apa? Iya bu, udah ngucap tahajud deh. Watu-watan si bini. Aduh kak, jangan tahajud tuh mere kan kak. Jangan selake aja deh binder yang lambak muntuk. Boh kencana tak kalah raja le. Arya mun sekalian apolong lagi bini le, mun sekalian pecahan pada ben maten reng kafir pak mulu le. Arya mun sekalian le. Bemundu kali kak, ya belum bolo reng kafir sepaten. Mun telo kali, ya 100 du bolo le. Mun pak kali kak, ya benih kun reng kafir pasti mati le. Makai beneng ko lenger le. Gusti Allah juga apareng rahmat dewepon Gusti Kanjeng Nabi malarmu ke Gusti Allah apareng rahmat dek ke orang bini seacekein selake ke angku ya tahajud semana Nabi tak ngiding selake ketesen aing muana bangun sayang cekeh jangan sini selake alhamdulillah cekeh ungku selake tahu cik apa saja ke iki. Senomor telo kacemperan etunya kak dento si paling jemper dewepon Gusti Kanjeng Nabi engki kak dento wa baitun khalin yu dewepon Imam Malik bin Dinar wa baitun khalin yadhkurullahu fihi wa baitun khalin yudhkarullahu fihi. Roma sekenengin zikir ya Gusti Allah. Nyata ore panjenengan pebagus Romana, pagenteng Romana, paterak Romana, alaku ke Bandung demi kangkui matepak Roma, magenteng Roma, kaintu si zahir, paterak kalaban lampu merkuri, tapi langkong-langkong dewepon Kanjeng Nabi nawwiru buyutakum bis-salati wa tilawatil Qur'an. Terak enro manambian cekun kalaban lampu merkuri melolo, cekun kalaban lampu Philip melolo,
tapi juga terain kalaban bisalah kalaban asalat dikenengin atarawih menabi tepak beleman pasaan wa tilawatil Quran ben mawas Al-Quran. Imam Syafi'i menabi bulan Ramadan Al-Quran hatam sebitek kali sebulan. Alhamdulillah menabi pinter nikmat. Alhamdulillah ben malam telo jus keng beni jus Quran, jus apokat, jus jeru, jus kuru orang nundu kanungguan berarti tapi sepora abdina matur lako adarus Al-Quran kelaban pengeras suara speaker bulan Ramadan ka adin tesai bagus keng manabi ampun pokol 12 jam 12 kebala kasih adarus nangi masjid kasih adarus nangi langkar cong lakol 12 anak penom kol 12 ria cong waktu na jarum lanceng nompak ke jarum banda cong dah kamu no berarti mulai jam 12 mik atas pakein mik beba odi alhamdulillah mik beba si odiin ambu si ada rusuh bahkan Imam Syafi'i gak ada teman Nabi malam hatam Quran sekalian waktu semalam bulan Ramadan gak ada itu hatam gak ada itu hatam makin salat tarawih bukan itu Imam Syafi'i hebat kemun pahyot yaki kereng kanser insyaallah jamaah alompai keluar karena dalam tak ada orang syi'ring mahmun pas'i mambit mabit Bismillahirrahmanirrahim itu lipah kanjan abid rek buh mai temunom hari tak nyaman di pengandang siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin can imam nyaut makmum amin ngejib imam meki are apa makan amin deire apa istajib mon amin demi istajib ma'al nekeningan nom tulian lega semare para rabu coba pon Gusti Kanjeng Nabi abdina ajuan apol kompol lega dento silaturahim arang-sarang berhalal bihalal cung-cung soporaan karena Kanjeng Nabi mereksanin dek ke para sahabat atadruna manil muflis embian oni para sahabat dewepon Gusti Kanjeng Nabi serah seekor cak orang bangkrut nih orang bangkrut nih ke serah dewepon Gusti Kanjeng Nabi mereksanin dek ke sahabat mator Allahu wa rasuluhu a'lam Gusti Allah sareng Gusti Rasulullah sing ngauningin pasir saya maksud orang si bangkrut kadit tapi menurut abdinah dewepon sahabat saya kocak orang bangkrut orang si tandi itu saya ubeni kini ke sahabat dewepon Gusti Kanjeng Nabi saya kocak orang bangkrut nang hari kiamat nikah orang se hari kiamat nyambi amal si banyak kal jibal engak gunung rajah engak gunung banyak rajah kal jibal penting pada gunung-gunung saja raja keng waqad syatama hadza keng lambe nang itunya toman ape suwan ka kancana toman ape suwan ka saberengenna toman cak ngucaken kata tanggeuna toman arasanan kata tanggeuna joreng bireng mutura malete ko cak arasanan bah ngocak
Harimon pula nang kok kuntemu ingat yo. Melete ko cara sana. Tak cit pulan temu ingat gini ko cara sana nih. Sekadang bah baru ngocak Arya engkau tak berocak tak benyaleh gen ngocak bulan ngenaleh tak ring bulan ngenaleh gini kesi ngocak dimuntak nali ngocak ini kesi ngocak arasanan tetanggon arasanan orang lain waqad daraba hadha mukul kancanah nyakiin kancanah nyakiin perasaanah nyakiin badanah ampun pahi bagi amal-amal soleh kebi guys sampun sobung kepi amal-amal soleh nah le kecubaan orang-orang sesakiin gadisa siki belum sempat halal bihalal siki belum sempat seporaan lo kain tu pas ececiaki ke orang se amal engak gunung kali lah tak ada segala cut amal soleh tak ada segala pas kecubaan orang pada ngaki kapi ececiaki kapi na'udzubillah summa na'udzubillah mangkana falyatahallalhu pakon sedang Gusti Kanjeng Nabi tore mbian berhalal bihalal tore cungcung saporaan pompong hineng dunya malah tak sampai dapat ke akhirat bahkan dewey pon Gusti Kanjeng Nabi man ahabba ayyun sa'alahu fi asarihi wa yuwassa'a lahu fi rizqihi man ahabba ay yuwassa'a lahu fi atharihi aw yunsa'a lahu fi rizqihi falyasil rahimah mun ambian tero murah rezeki parang abdine tenin mun tero murah rezeki nikah si bisa elakonin empat setong ajimat debun ki musleh jimat aneka itu lesen sebidul rajah kertas putih sebidul rajah metu celeng huruf hijaiyah teluan ain lam qaf harkaten fathah kapi alaqah ndroso ki ndro lancar rezeki iki mun ta'ala kurang iki iki mun polan si reng rezeki kak dento pangkat kak dento tak kening tero mun lakoh kening tero keng pangkat tak ning tero sabe temor coklaan sebuh namun bekoh kelar melih sepeda motor sabe cubereen coklaan sebuh namun pokok ajual sepeda motor kan salipan nek lakon pada ladin pada perabot pada keng rezeki tak ada pangkat rezeki gak ada toh beda dua je beda rezeki makam tajarrud kajian kiai dari Al-Mardiyah gak ada toh tajarrud bedoreng songkan siapa tak aing dari keluarga saya songkan kak dintu kiai abdina nyambi aing kak dintu kiai iya nom kada di gula ya yang nggak bentuk kan usaha nyari cara iki mun tak nemu cara aku terus kadang pahapantun baca jadi kenapa ubur-ubur ikan lele nginom lele ane kemun nginom lu gue cercer kemarin nih kan sampun abdi kenal kaki Holil Yasin nyanyi pak bawalah cintamu berikan pada yang lain terlanjur sakit hati terlanjur sakit colok pelka minum berarti gini kan abad ta'aing ke kiai Al-Mardiyah pondok pesantren Al-Mardiyah kadin tu kiai keluarga abdina songkan nyuwun barokah doa kadin tu kiai itu yang sareng kiai saratan nyambi aing dibi nih kan masyarakat tuh beleman 100.000
lain bendi tambihin gula sedus lain mangkan cepon pangkat rezeki ke ento cepon macam delok nah karena abe neng pangkat kadim mah beda cepon jebunu ke muslihatnan ka itu beda cepon rezeki ka itu si pangkat engak gergeteng kadipun apa neng gergeteng rezekin si datang pangkat kiai ini gergeteng lapar sesed datang gergeteng lapar beleng datang gergeteng lapar gentak datang kiai senika kiai celok tandi rokok bedereng nyabis kiai tandi bese bedereng sake minta sirup 1.000 jadi benar-benar laku lalem oleh samper ngantos keluar kiai asaren makom tajarrud pangkat gergeteng keng mon abdina ajunan pasti dunggu laku alem betul samper bahaya dateng yang renggatelo sebagai ketua bendahara dan sekretaris kak desa benih gergeteng 6 buah gadis benih beleng 6 buah gergeteng benih nah kiotang gadis dari Bang Mekar cek nang ke acara cek rajen oleh na utang ke Bang Mekar Allahumma sholli ala Muhammad numpak dokar ke suruh aja acara na raja keng oleh na utang ke Bang Mekar para rabu pas nomor 2 pangkat rezeki itu cepon ki muslim pangkat enggak keti kita tak jauh punten dari rawa mana udah orang ngecemur laas cocok nih tak jauh punten senomor telo telko kali itu saya manggil rezeki usahanya brong ke Bandung ingat pinter nikmat nih kan kayak gula tak kok mengkalahin sing ngocak telko mungkin nikmat gula bengal si alumni gini kan para bu si pertama alako si nomor 2 lagi usaha si zahir nih kan montero murah rezeki tu boy pon Gusti Kanjeng Nabi man ahabba ayyuwassa'alahu fi rizkihi pasera orang setero murah rezeki au yunsa'alahu fi asarihi atau betero lanceng umur sebarakah falyasil rahimahu epakon silaturrahmi gak dento murah rezeki benih kun sekater soki karena orang si murah rezeki gak dento rezeki na benyaan ben si soki banyak orang soki rezeki banyak ketolak kok ajem tak ngening kok embi darah tinggi kok sapeh tak ngening sing ngening kok cek cepih banyak tak masuk ini kun soki tapi tak murah rezeki silaturrahim murah rezeki au yunsa'alahu fi asarihi lanceng umur sebarakah maka falyasil rahimah epakon nyambung bola 2 senomor telok manabi tero murah rezeki cepon epakon mau salawat tewepon Al Habib Abdul Qadir bil Fakih man aktsara minas salati wassalami alayya man aktsara minas salati wassalami ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pasera orang sebanyak mau salawat salam dak Gusti Kanjeng Nabi sepertama secanciaki atalallahu umrahu berdempak je itu atalallahu umrahu kelanceng umur senomor 2 wa wassa'a rizqahu murah rezeki senomor 3 wa madda fikrahu cerdas dipanjenengan andi anak terus cerdasah bacain sholawat buka bunem bunah bacain sholawat
sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad serabbu nembunna mun apal tambahin kalaban doa akatise doaki sareng Gusti Kanjeng Nabi dekat Sayyidina Ibnu Abbas, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Cerdas abdina mana bi keman gak di mana pidato gak di mana bi ki bedumi abdina la komen tetua kumi ngereng mi abdina doaki abdina pengaji nah mari buka songko abdina pas isra bunan gitu sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Semangken sampuna ummi abdina seta bini seronya rabbi abdina manabi ummi senyerap abdina nyerap sampai ke ate beri bunan sampai ke ate semangkin karena bini senyerap benian efeknya benian nyerap ke bunan turun ke ate ki turun boleh gue coba mau di esen selebar Allahu Akbar ada tak pengajian kan wa matta fikrah kecerdas orang mau sholawat. Senomor 4 jadi pun orang mau sholawat kak rinto keutamaan hasiyat faidana wasakkana qalbahu ketenang ke hati tak galau tak bete kenapa bete budu najam tak resah mungkin nyanyi resah ya ingat Evita Mala resah gelisah yang kini ku rasakan nah boleh aja nintar ke Lembang kun ngebes pakai Lembang cemara yang biru mampukah engkau menghibur hatiku ya tak bisa punten usaha salawat karena hakikatnya zikir dan salawat kak dinta sema tenang dah ke ate ala bi zikrillahi tatmainnul qulub. Allahumma sholli ala Muhammad. Pas nomor 4 aja po muntero morara cekeh pakon paalus kasih bini teboypon Gusti Kanjeng Nabi inna akmalal mu'minina imanan saungkun orang mukmin sepaling sampurna imanna orang mukmin sepaling sampurna imanna tandain kalaban 2 hal teboypon Kanjeng Nabi. Si pertama ahsanuhum khuluqan lebur akhlak bagus akhlak abdina ajunan tantana paling lebur dah ke orang si akhlak bagus buktena orang bah lebur kapi ke laila kenapa poranteng karena bagus kesa mon laila lebat tak pusen bule sengabes lebur pami semua terlebur sapan santuna lebur sopan santuna kiri yobo bina kana semakin mulai lah nyapsap tak pusen bule sengabes manis pami semua keng sayang kir sokona semangkin yang lagu dan sebarang kimun lambo Habib Syekh kan pun kimus legarisa setiap masa ada orangnya setiap orang ada masanya lambo Habib Syekh kemudian Habib Bidin Az-Zahir kemudian Ranizar abdina nangerena ke lagu Ranizar kak din tebas enggak abdina Ari ya pola ada bunda Kanjeng Nabi ya pun abdina Kanjeng Nabi madhabu ma min zamanin illa walladhi ba'dahu syarrun minhu tak ada zaman berlalu kecuali zaman setelahnya semakin cuba menabihi bedaba kento saksinya kento cinta nikmat kan menabihi bedaba
lain pun semangkin jauh jangan kena semangkin jauh nyatanya jauh mungkin apa gak bisa misalnya budak musuh nyerang di laut misalnya pilihan kelebun abah nekuk setengah ternyata menang padahal diprediksi kalah ternyata menang banyak rival politik lawan politik si dendam misalnya patako seinter ke laut misalnya tuh mangkat cong ibaratkan aing tuh mangkat cong mangkat pinter budak musuh nyerang di laut tuh mangkat cong lamba ki pinter nikmatnya kamu tuh mun gula semakin pas budak musuh nyerang di laut tuh mangkat pinter nyaut pinter mesti pi ke lain makin lagu ni kah eker pek berfukusan lamba mau lamba artinya gini sampai semakin musuh deh orang nih kan emang kasih teh mana tak sampai munafik ika boleh sifat munafik bukti tergulai jalan tak nyaman ika berkata bila engkau berbicara lain di bibir lain di hati dan bila engkau berjanji selalu engkau ingkari apabila kau dipercaya lalu kau mengkhianatinya itu munafik namanya itu munafik namanya mak kelibur gak itu makanya kan gak disekan ayatul munafiki salah satun idza haddasa kadzaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana lebur makin lagu pun semakin ayatul munafik pun apa kita alisar bila ada janjinya ucapakun adante aduh salbut pakai benar Arabu ahsanuhum khuluqan orang mukmin sepaling bagus imannya ketika ada orang mukmin sepaling bagus akhlak sehingga rahasia terbesar kesuksesan dakwah kanjeng Nabi karena kanjeng Nabi mutamaati akhlak mangkan sampai ada buaki akhlak Nabi dipegang teguh panjenengan akan selamat dimanapun akhlak ada itu senengin orang kalaban akhlak sebagus ahsanuhum khuluqan nomor 2 wa altafuhum bi ahli paling bagus jaga bini bahkan tazawwajun nisa wala tutallikuhunna kabin yang bini gak telak fa innahunna ya'tina bil madilakum karena bini mendatang rezeki selaki rezeki selaki gadis datang dari bini bagi bini gadis datang rezeki lebih selaki jadi selaki itu distributor rezeki kelaban abini selaki terus rezeki selaki kelaban barokan abini mah lancar mah barokah rezeki sini buat selaki bahkan dia pun kurusan kula dari semenep asmana ke musyrik embian muntoro ning rezeki embian esarya ka emah maka torain bilebih embian itu mun bi embian tedung mereng kacer ini sebelum dia nyari bokoh tabe nang ke napa nang ke esen toko bentem semacam rezeki sehari dia nyari kamu biar nang ke kamu biar tengkuk bila bian embian tedu mun bian embian tedu mereng kacer salih rezeki embian nikah kebara ai pacet mereng kacer rongku benek embian semua mereng mun bian ternyata tedung mereng kangan maka rezeki embian sari ke timur mun embian tedung napang siapa kucik ente ini siapa terapas sari rezeki embian ini ke kelau oh tebegede mun embian ternyata pas tedung agentang tah beda pertanyaan lagi musyrik nih kan kebere ampuni sehari ke timur ampuni sehari ke laut ampuni sehari ke deja ampuni sehari apa bini abdi pas semakin gak ada pas tedung agenta gak ada
Kaisaria kak dimmer cek abdi nih mana bibirnya abdi nanti dunga tentang rezeki nembian tahu sehari engki pas kata abang nih cek siapin nembian aja Eki jereng mun anya begini nika pakun tercantik bini saya sih ngalum jadi masternya nyanyian Masya Allah cantiknya paling tercantik di dunia kayak sama masternya nyanyi ke gini karena cepon salasatun la tahtaju ila salasatin beda telok cepon tak foto dah ke telok setelok nih kan tak foto dah ke telok lain setong al mahabbah la tahtaju ilal jamal cinta tak foto dah ke kecantikan tak foto dah ke ketampanan bukan cantik yang membuat cinta bukan tampan yang membuat cinta tapi cinta yang membuat tampan tapi cinta yang membuat cantik positif ini abdina pernah ngocak ke binaan karena semakin sebelum dia sekali muncul kini kala kenambian maki celeng katakan dengan penuh bangga suamiku adalah Arjunaku entah apa hidri dia mungkin ini pasal di nembian fikal maka celeng sepenting celeng manis pokok dunia celeng beton katakan ke di nembian istriku adalah bidadariku ada yang tak pelakor dan senior pelakor ini artinya perusak laki orang senior senang istri orang oh nikah tempor pada buku nih al-mahabbah la tahtaju ilal jamal cinta tidak membutuhkan ketampanan dan kecantikan ini benda ini namanya sering cantik di cepon macam delok ini setok cantik dari sananya dari sananya ini bener melulu nih ya tak mandi cantik nyerongo cantik sering cantik dari sananya Reng coba sebel salah lol misem coba jongo boleh enggak reng tak sedih cepon kanceten gula dari selempuh apantun lakar tak nyaman tombu jerebe apalagi tombun ide lakar tak nyaman tuti orang coba meski dek remah apapun tak yargoi masuk baik kok iki mun Pak Eko masuk iki usahaban Bu Eko boleh mun cantik dari sananya nomor 2 cantik nih kecepon cantik dari dananya ipun boy melihat kan panjenengan perantau soki melulu panjenengan soki itu paling memiliki MS Glow skincare iki mana bibeli panjenengan segi soki gitu dia tinggal yakin kaum tani toto pasti gini memiliki skincare alhamdulillah ini aja skincare selake care wah memiliki MS Glow alhamdulillah wah ngupload status selake istriku glowing diriku kering cocok ke buru-buru masyarakat yang mengucap cocok ke jadi nyaman yang ki olen tereka yang ki cantik benih dari sananya kumpulan cantik dari dananya yang ki korta akor selake kalau saya butuhin MS gue ini kumua menoloh leer lokot lapsan lepah itu kuda mana tuan tunggangi kuda putih
kuda putih di dalam kandang. Janda mana tuan senang? Janda putih, muka putih, lehernya hitam. Lapsan deh. Seorang saya betul kun muah melohol lagi. Mun muah, masya Allah. Seorang pun berlapis lagi. Bedak dasar, pelembab, pelembut, masker, cleanser, huser. Huser ini kegudan erhen mun tak akor mulai ben soko nasi kuring betain topung muan glowing jeung soko nambung ukun ulim terekan jeunira cantik dari dananya setidaknya cantik dari dananya bener mana cantik gini senomor delok nih kasih tahu sahabat tak pate kenapa cantik dari kameranya aku kamera den YouTuber TV channel le 360 sebilang alhamdulillah selfie ngodak TV ngecit sapre kok kabang TV tak kenal celeng bah temu kuning ini sapre diri ya Pak aku dia kamera ini kenyaman cantik dari kameranya bahkan potongan tuata dia berdiri jauh aduh Mak Dina dari jauh yang ntar yang ketik atta Mak Dinamu celak ya di seneka jadi yang kun kenal ng media sosial kun oning beri foto nah akhirnya ketemu di darat di bahasa ada nih ini foto nah ketemu may ngak bungkar lo ketemu atta may ngak bungkalakan tuata jadi yang cantik dari kameranya halaku al-mahabbah la tahtaju ilal jamal cinta tidak membutuhkan ketampanan dan kecantikan. Saya contohnya keruh Kais bin Laila sampai absina mengak deh kisah legenda Kais bin Laila kak dinto sampai etolesnya kitab Ihya Ulumuddin. Padahal Laila kak di seorang kuno, orang Badui, orang pelosok. Kak di sana nabi ke pesawat sandalnya sebagai luar takone kita mai sebagai luar nih takone kita pesawat dong iki jemut dalam liannya ini melek es krim serop pulang ngokos mai serop nih ngokos dong panas dong kencing tanah Kais bin Laila sampai itu buat kitab Ihya Ulumuddin amurru ala diyari diyara Laila ini ke YouTuber mon secem aketep tapi akbalu zal jidari wa zal jidara wa ma hubbu diyari syaghafna qalbi walakin hubbu man sakanat diyara. Kais bin Laila ini tak ada restui kepon. Akhirnya Kais pahnikat. Akhirnya entar kon Laila diasingkan di orang tua. Nah, akhirnya Roman Laila segi tak marik ekol entar gulu di Kais ekolos kos pak. Kita ada sekali loh. Mambian yung gini kemudian saya ke Roman Laila bani Laila kenika. Apa jawabannya? Wa ma hubbu diyari syaghafna qalbi walakin hubbu man sakanat diyara. Gula tak cinta Kak Roma nikah, tapi yang saya cintai penghuni rumah ini. Mangkana gula compok nang ipudukan bini mana biadan dalam bi gula tak bagi pun tenai jemuran pakaian-pakaian dalam binian. Kenapa? Gula bani Jareng demo lagi, mun lebat neng di babana celana ada lemering dunia gitu, dia pernah cepok mana dia cepok cap kan, dia pernah cepok sem jareng demo. Orang ini mana bicara jareng. Iki mata cepok sem dia kan ngebus kini kemeloloi. Beni kini, karena saya lebur bi bulan na, esen na.
hubbud diyari syarafna qalbi walakin hubbu man sakanad diyar. Siapa orang dia gitu. Nomor 2, setong. Cinta tidak membutuhkan ketampangan dan kecantikan. Nomor 2, was-sa'adah la tahtaju ilal mal. Was-sa'adah la tahtaju ilal mal. Nomor 2, bahagia tidak harus mahal. Jen sopi panjenengan bahagia pacet, hai panjenengan si kita andi belum tentu panjenengan tak bahagia. Jawabun ke muslim, maka numpak pickup terasa alpat. Kenapa? Karena ternyata neng ibu di beda tunangan tercinta. Boleh berpah tujuh neng budi nih kan. Nomor 2. Nomor 3. Telok tak puto dega telok. Nomor 3, wal mautu la yahtaju ilal marad. Pateh kematian, pateh tak puto dega sakit. Beda orang puluhan tahun sakit tak belum mati. Beda orang asim gelisma elang melunyawal. Betul ni bodoh orang tegar belinyet tegar. Seorang mati je pun macam empai ki. Bodoh orang mati, semate perak setinaki sesat. Sera je pun ni kan. Ulama, orang saleh, kiai, set. Seset tu bunga langsung ke surga. Setinaki sesat. Saya akan di pesantren. Saya akan di perjuangan. Saya akan dia mau penin umat. Susah. Nomor 2, semate susah, setinaki perak. Sera nikah maleng mate. Aduh, semate langsung biar di malaikat. Susah berlebar. Setinaki perak. Alhamdulillah aman sepeda dek budir. Alhamdulillah aman nyor dek budir. Alhamdulillah tabung gas LPG aman dek budir. Perak saya ini. Nomor 3, semati dan sitinaki pada sesah. Serah orang mati di otak. Pandul toko otang juta ambah mati. Aduh, nih tak kita ngajar. Nih tak boleh. Semati lentong lah malaikat. Sebab mun orang yang di otang bah mati. Nika caipon senajan mati syahid tak bisa masuk surga. Ani kampun mati syahid, no boleh pun syahid mati. Seorang bisa nyamuk. Habu sampai para juga sampai mulja. Pas setinaki susah ki. Aduh, hari tang pesele maju tegak selai. Ada urusan ni. Nomor 4 nikah semate dan setinaki pada perak. Serah orang sakit abis tak tuli mate. Saja kita kena belinyat. Entara ke Jaunah emboh, entara ke Makassar emboh, entara ke Sorobojo emboh, entara merantau emboh bololo. Andi aja gandeng sakit, tinggi sakit. Aduh, wajah ini sana. Wah mati. Aduh, lek ke bahasa tinaki ni. Semate perak kita jung perak. Sebung jung perakan. Polan jung sajon abis sakit, jung sajon bunyak tu sesek sepora, jung sajon derajat saya yang kaki sedang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Para bu, terakhir. Absina mangki beda tebu sekali. Pasir seekor kak orang senyampung gul. Pona pemun mainin amain dia. Pona mun entar dia. Pona pemun ya tren erem dan akhirem dia. Pona mun sapahnya bagi ya. Pona mun entaren kerobana pahamain dia. Pona pakak seorang si kocak silaturahim. Kuntan dari kanjeng Nabi. Benih ke si kocak silaturahim. Mun nak geni kenyaman pangumpangan. Mbian entaren tetanggeun bah mbian amain dia, pangumpangan mbian.
Embian isapa bi orang embian hanya bagi ya pangumbangan berarti embian kun malas berarti embian coba pun kanjing Nabi laisal wasil bil mukafi segocak orang nyampung bola sekalaban barokan nyampung bola neka murah rezeki barakah umur neka cepon beni nyampurna aki pangumbangan bunta walakinnal wasil man iza qata'ahu rahimuhu wasala sekocak orang nyampung bola orang semuni pekek di bola nah nyampung tek sapa bi tereta nah nyapa kata tek mainin bi tereta nah amain kata tek mainin bi kancana amain kata tek bagusin bi orang lain bagus kata kadang tu orang sekocak orang nyampung bola mangka bah muda debu itu sebab peti pengajaran dek abdi ajunan kebanyakan ulama mun ambian tak pernah ngelakuin dua hal ni kedek kelebel faqad qata'tahu maka berarti ambian mekebel kenapa setong idza kana laka qaribun mun ambian andik fal walam tamshi ilaihi birijlik ambian tak toman acilen sokoh kelebel ambian ini kebab pelak mungkin kan dia bagaimana semai compok numpak sepeda abdina dari compok ke lorong raja seloke itu asbeda anak ke masjid asbeda anak mak semangkin lorong beda lorong demo asbeda anak ke sungai itu beda anak rang-rang semangkin ampun saja dan sokoh melarat kok ini kudu lakon ini idza lam tamshi idza kana laka qaribun wa lam tamshi ilaihi birijlik ambian tak to mana jalan soko ka level ambian to itu sama lagi kita pun sekalian gitu sa sabak kada sepeda ban motor ajalan gitu munduh kilu hinten gih mun kun setengah kilo boleh nomor 2 walam tu'tihi min malik ambian tak toman ari beri keleheuleun ambian tak toman keluar artah keleheuleun mun niku bisa nih kan amain telas mesti ada eureun mesti wah mun teh ada eureun belekah sebiasa ada eureun mangkan menabi tradisi hulu tradisi sumenep menabi amain kon beuleuh usaha cek lawan sebab menabi pah nolak berperasaan ke tuan rumah kan kagak aku dah rasai aku tu ada ini bagus nih walam tu'tihi min malik tapi mbian tak pernah areng-pareng dek kebenem mbian sepunten punna pareng deer ingat marin nikah tapi ini ibu kan tak gelem ada nengi kadisa ya ada erek muhni pin dereng sarang para muhni pin lagi sopo ini kali tak ning budak aku tu ada fakot kotok tahu mendua ni kata elakonin biambian dek kelebel bian fakot kotok tahu berarti biambian mekebel sekalaban barokah sekalaban azab sekalaban akibat mekebel ni kan maka telepon kanjeng Nabi dua saya tak bakal masuk surga la yadkhulul jannah tak bakal masuk surga kedua antarana namamun orang se tunat tuan caca tatangke yat tatangke nah tak akor teretan yat teretan nah tak akor boloh yat boloh nah tak akor ustad yat ustad nah tak akor kiai yat kiai nah tak akor kunika nami mah tingkat tinggi ini bahkan semeti lantaran celakan dengan kubur kan dua nang kubur dengan banyak seksa setong nami mah dua mun akeme tak akela celana ibuka eta seraki selte masuk dalam gorong lo ini kesini bagi masuk azab kubur ni kan mangkana cepon mana bi akeme usah baca ngestete nah kalau berdua cara cepon setong tanah lu atraham karena abadnya masuk kubur di garis nomor 2 kepon kalau bencara imrarul yadi alal qabid secak muturan eperdi
panjenengan mana bila saya asem nih eperdit itu kudu contoh ki kemek eperdit itu pun contoh seorang umpama kerajaan menkak itu seorang lang itu pun contoh eperdit namam tak bekal masuk surga orang setengah tuan caca namimah. Pasti nomor 2 tak bekal masuk surga wala qati'u rahimin orang semekefel. Maka kedua kait pengereng kutulakon dan abdi najunan. Saya pertama usaha toman rasana aceh dan sokoh itu ampun debel. Nomor 2 nabi kan ampun laksana aceh ampun areng-pareng debel. Sekadin toh sakat tersedih sampai hati dalam papantian semakin along polong arang sarang rindu bersama tanpa nekerong Nabi 11 bulan abdina ajunan saja dari saya Bandung dari saya kadim mah cepon bahasa Arab wa kam min manzilin fil ardi ya'lafuhul fata wa halinuhu abadan li awwali manzili. Banyak tempat di bumi yang disinggahi para pemuda Bodong Bandung, Kak Lima, Bogor, Jakarta, Malaysia mungkin Brunei, Kak Lima tapi satu hal tak pernah bisa dipungkiri wa halinuhu abadan li awwali manzili. Kerong dari ke tanah kelahiran tidak bisa dipungkiri. Abdina ajunan alengki along polong tampun kerong itu tepat kadin tuh kalau bukan tak barakah dan manfaat along polong sampai ke surga pun Allah Subhanahu wa taala. Abdina ajunan saja kalau bukan pun sehat sebarakah kalau bukan pun umur sebarakah. Amin ya rabbal alamin. Hanya seorang ke para ajunan atas kekhilafan pemotor kecanggolangan kejak setak pantas hanya seorang dan juga minal aidin wal faizin wal maqbulin wal mutasahhid amal siapa yang akan keterima muku Gusti Allah Subhanahu wa taala dan matur sekelangkung atas perhatianipun para ajunan sedaja. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa billahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah wal 'afwu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.